السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على النبي محمد المصطفى، وسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد. إخواني في الله، raha ridja ndjiya oharimwa e darasa, ngamdjo trendeza wana ndrongoo waili watiti vite fait ili ridjuse bwe ingi rione e namna eka Mnyezi Mungu hasa hadja pvo bangweni kiyama, ezidjo kaudjiri nda zipvi, engudjo kaurijudjedje, engudjo kaurambia hindrini, ili sontsi pia ridjuwe. Haina mndru natriye ceinture yahe GM, haina mndru yapveze ya partage haraka tsena haku, haina mndru yake tayari. Raha ridja djusa ye bwe ingi ngamina ndrongoo mbili vite fait, haraka. Ili ridjo utowe Fatiha, randjiye hondziani. Raha ridja towe Fatiha, wana ndrongoo waili vite fait, première chose, ngamwandzo handani nitsahe samaha ukana ikaubidi ye dua yapvira yila, ikaubidi ke mama hangu yanizaya tsimpara hatowa Fatiha ya haja mbili, ye ndzima yaho wandru wakutowa ze swadaka za heri rakufanya hazi omwezi unu wa février ze hazi, wakautowa ze swadaka za omwezi wa février, rakauzifanya ze hazi zila. Baanda yapvo ye ndzima yahatru sontsi pia ridungao e darasa. Tsikatsi zamba, sha mimi tsidiwaza. Nyinyi pvanu mdiwaza. Hata mamangu hana tsika uhadisi mi naye hanambia uka, e pvala ufanya. E utsoamba usiku ula nikentsi nilinde. Yaani tsikantsi ngodjo kauripara ritowe Fatiha, tsilindi hata kamdjanipara eri darasa, tsamba iridiwaza. Na mwanadamu nde udiwazo. Sisi wanadamu, nde mana insani. Hata Mtrume alayhi swalatu wassalam, hatsodiwaza haswali ze dhuhuri raka mbili, haroha pvondze hambilwa uka, pvala hu, ye udje hamba, tsidiwaza. Hayizo si wanadamu, ndasi riko udiwaza. Hayizo, tsidiwaza. Le suala ilo, na pvala hakapre, rimpare, yaritole Fatiha oharimwa e dua. Hayizo, yapvo inshallah, tsimwambia uka, apvo ridiwaza, sontsi pia, mimi tsidiwaza, no wandru eri darasa wadiwaza, kwadjanishelezisa. Yapvo, inshallah, ngarombao Mungu kana le 10 mars, ikao nde idjo ukaya e masihu yahe miraji, e masihu Mtrume yahaho mbinguni, ngarombao uka, inshallah, usiku uwo karina udiwaza, ngaridjo humpara yaritole ye Fatiha, au ka ngodjuo mdzadze yaza fundi, yako unandza, yako handza ze ndrongoo za dini, yako udjibiwana na fundi, yako ngodjuo ili rirenge ze baraka zaho wadzadze hatru wontsi pia, ili rirenge ze baraka zaho wadzadze hatru ye masihu yao yahe miraji, ikao nde masihu Mtrume yahenda ho mbinguni, apvo ngaridjo humpara yaritole Fatiha ya haja, ba ngodjuo mdzadze, woye na roho nkuu, ye na roho ndjema, wadzadze hatru wandru wa roho ndjema, wadzadze hatru wandru wa roho nkuu. Hayizo, yapvo tsika utsaha ze samaha izo, eka msamwelewa ngamdjo utadje mo kabufundi relewa, ngaromba Mnyezi Mungu ka ye le 10, le 10 mars, ikao ketsi hule e semaine idjao, le 10 mars, ikao ngaridjo handisa ze hazi zahe eri darasa, le 4 mars, ngaridjo handisa ze hazi zaho mwezi wa mars, za usaidio wa wade ne zirewe na usaidia misihiri na izo pia ngaridjo uzandise zaho mwezi wa mars, le 4 mars, inshallah taala. Hayizo ngaridjo handiso watolea ze Fatiha o wandru wadjo ko participer o mwezi wa mars, le 4 ilo ridjo handisa ze Fatiha zahao, usiku ridjo handisa ze hazi za mars, ika riwaswili le 10 mars, wakati wadje ritowe ila Fatiha yahao wontsi pia, ridjo watimiziza ila Fatiha yahao, rirudi tsena ridjitole sontsi pia e Fatiha yahatru sontsi pia. Inshallah taala, idjo ukaya nde le 10 mars, kayitsi hule, uka ngodjo ka déjà maudu le 24 au 25, nyi nde mdjuao we Shifarantsa, 24 au 25, yapvo déjà ze ntsihu ngizo karibu. Apvasa inu ngaridjo undjia oharimwa e darasa yahatru ridjuse e bwe ingi ritowe e Fatiha, risarelewana ze ndrongoo izo ezahusu ye Fatiha ila, alhamdulillah, ikao rikabidi ritowe harimwa e dua yapvira, na wandru wendji wanidjuliza ndjema za wahundra baada yahe dua ila, wendji, ntsina ushinda nikentsi pvanu ndo wavumbua sha ngamina wandru wendji, wendji, yapvo eka tsamba wendji, yapvo kwatsi watsanu, kwatsi 10, sha ngamina wandru wendji, wanira message na wanira ya audio, wanidjuliza ndjema za wahundra zindji, zindji ikao, kwadjaka na twamaya nizo, kwadjaka uzilindia, baada rasa rafanya e dua ila yapvira, alhamdulillahi rabbil alamina. Ngarishukuriyao tsena, ngarishukuriyao Mnyezi Mungu, ngarombao owasaya pvao wahundre kabuli, ho handza he Rabbal Alamina, hata ridjo hudja, ridje rifanye eyasaya, idjo ukaya, emwezi 26, masihu yahe 27 yaho mwezi wa Rajab, mtrume yahenda ho mbinguni, hauka pvale dua raha karidja itimizi, apvo ngono ritsosoma e moitié ya mwando, na ngasina wandru waridjuliza ukana alhamdulillahi waono zindji, zaka uroho malahoni haona, zindru za bizarre na zindji na zindji, aizo tsibahi wanambia ukana wahundrana na kabuli ya ndrongo zindji, yapvo ritsudjwenda hule, ritsudjolatsa o wakati, ngaromba Mwenyezi Mungu arehe namo, ridje rifanye dua ya utimizi ye dua iyo, ye mwezi 27, masihu 27, yaani nde, idjoka ya 10, le 10 mars. Watukufu, iyo nde ndrongo nakahandza nimwambieni ngere djuse ebwenge. Apvasa inu ngaritoao e Fatiha, raha redja towa e Fatiha bo watukufu wa kheri wa imani, Mwenyezi Mungu nadjaaliye, na mnike radhi, mnisamihi mna une minute. Mwenyezi Mungu nadjaaliye haina mndru wa eri darasa, ulo mwade, au ulo na mndru ulo mwade, Mwenyezi Mungu awanike unono. Namwambe amina. Mwenyezi Mungu adjaaliye haina mndru wa eri darasa, ramhuu ramtiti, uliyo mwade, au ana mndru aliyo mwade, Mwenyezi Mungu yawanike o unono ne santé ya Rabbal Alamin. Mwenyezi Mungu nadjaaliye o wandru wahe eri darasa, wontsi pia. Yaani eri darasa nde haina mndru pvoko ye udunga ze darasa zinu. Reka ye ushinda participer sadaka, reka ye kashindi. Reka ye ushinda ha partage, reka ye kadi. Ndo wandru eri darasa wontsi pia. Mwenyezi Mungu nadjaaliye haina mdzima harumwa wandru wontsi pia wahe eri darasa. Mwenyezi Mungu nadjaaliye o wandru wahe eri darasa. Mwenyezi Mungu yadjaaliye ho handza hahe Rabbal Alamina. Mwenyezi Mungu adjaaliye haina mndru yawe ikao hadjo handza yazaye. Mwenyezi Mungu amdjaaliye yazaye, yadjo handza hundre wana wa kheri, yawahundre, yadjo handza hundre mdrumme, Mwenyezi Mungu amnike mdrumme, haina yadjo handza hundre hazi, Mwenyezi Mungu amnike, yadjo handza hundre makaratasi, Mwenyezi Mungu adjaaliye yahundre makaratasi yao, e yadjo handza yahundre msafara, Mwenyezi Mungu yamsahilishe amnike msafara, e yadjo handza yahundre permis au code, Mwenyezi Mungu adjaaliye yazihundre, yadjo handza yahundre examen, Mwenyezi Mungu adjaaliye yaihundre, haina ikao hadjo handza yafanye ndrongo, Mwenyezi Mungu amsahilishe amnike ze haja zahe nizo yandzo yafanye, haina ulo harimwa blocage, ndrongo za bloqué zitsokiri, na yenge na besoin nizo, Mwenyezi Mungu yamdébloqué, yamnike ze haja izo. Mwenyezi Mungu yarisamihi madhambi yahatru, yawasamihi wontsi pia haina mndru wa eri darasa. Mwenyezi Mungu yamsamihi e madhambi yahe, opvahanu ikao ndo yadjihundrao. Re udjihundro ho dahoni, ro ndziani, ro udjao, haini mahala mndru yaliyo, ro hazini, Mwenyezi Mungu adjaaliye wontsi pia, Mwenyezi Mungu yawanike eza kheri, yawasamihi madhambi yahao wontsi pia. Mwenyezi Mungu adjaaliye haina mndru wa eri darasa, Mwenyezi Mungu yamtukuze hunu duniani na akhira. Mwenyezi Mungu yawanike imani na urenda ndjema, yawandjezize imani na mahaba. Mwenyezi Mungu adjaaliye randzane hunu duniani hata ridungane undjia mbepvoni. Mwenyezi Mungu adjaaliye rike nkonyo ndzima ya usaidiye dini inu na hushiliye za Mungu na uzeneza, hata rindjiye ho ntsini mwe shivuli shahe arshi ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu adjaaliye rikaye majirani, daila ramba o mavoisins spécial ya Mtrume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam mbepvoni. Mwenyezi Mungu narinike za kheri, yarinike za baraka. Mwenyezi Mungu arinike maisha mema. إن الله بالإجابة جدير، إن الله على كل شيء قدير. Mwenyezi Mungu yadjaaliye hasontsi pia, hasontsi pia, haina mdzima pvanu ikao ngena ndrongo ikao ngazimtabishao, reka hamu, reka souci, reka masahiri, reka husuda, reka lagini, reka tabu, reka blocage, reka uwade, reka ndowana, reka nde maesha, reka haina ndrongo zimtabishao, Mwenyezi Mungu namtoleye ze ndrongo izo, yamnike zidjo humdjibiza, zimnike furaha, zimnike raha, na bahati ndjema, na maesha mema, hauka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yende ufanyo izo ikao ndo yandzao. Ya Rabbal Alamina, ngarihuombao urinike bahati ndjema, urinike za kheri, urinike maesha mema, ya Rabbal Alamin. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم يا مجيب الدعوات يا قاضي الحاجات، يا ذا الجلال والإكرام، يا ذا الطول والإنعام، يسر لنا أمورنا وافتح لنا أبواب الخير وارزق لنا رزقا كثيرا طيبا مباركا فيه، يا نعم المولى ويا نعم النصير، غفرانك ربنا وإليك المصير، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم يا ميسر كل عسير، ويا جابر كل كسير، ويا صاحب كل فريد، ويا مؤنس كل وحيد، ويا مقوي كل ضعيف، ويا أمانا من كل مخيف، يسر لنا كل عسير، فتيسير العسير عليك يسير، يا من لا يحتاج للبيان والتفسير. حاجاتنا إليك شيء كثير وأنت عالم بنا بصير. الفاتحة. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. يا الله، يا الله، لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا عيبا إلا سترته، ولا محتاجا إلا كفيته، ولا طفلا إلا ربيته، ولا عسيرا إلا يسرته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا دينا إلا قضيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها ويسرتها يا أرحم الراحمين. اللهم فرج همومنا ونفس كروبنا واقض حوائجنا. اللهم يسر لنا الأمور وفرج الهموم ونفس الكروب واقض الحوائج. يا نعم المولى ويا نعم النصير، غفرانك ربنا وإليك المصير، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اغفر لنا جميع ذنوبنا وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على النبي محمد المصطفى، وسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد. Watukufu wa Islamu wa imani, haina mndru yabuwe mashishiyo yadunge ye épisode ya leo, e namna Mnyezi Mungu yadjoka hudja bangweni kiyama, nizo yadjoka urambiya, ne namna ye situation idjoka udjiri, mndru yadjiconcentre pvanu, yatiye j'aime yahe, yakentsi harumwa e ceinture yahe, yaifunge ndrondrondro, mndru yapartage video haraka. Raha ne djadjuse boying, rangu risa ritowe Fatiha, na mnisamihi, mnisamihi, mnipve 2 minutes. Wakati tiya kaswida tsaila pvala yaheziwa harimwa omhadhara na ufanya Moroni ajau. Usiku wakaya ye fête yahe miziki Komori, ye mashantweri wa hodari wahe Komori waka pvala biki, pvangu tsikaza mhadhara pvala ajau, ye concert yo indja mtsanga imenyeha. Wandru wadjaza wajau hata ze ndziya zidjaza piya, warantsi concert, ne mahodari wa uheza Komori, piya waparo. Warantsi concert, owandise concert wawo kwadja waswili 10 heures wa dépense, wabana riziye ba inu honti, ye duniya idjaza jao hata ze ndziya zibalwa, ngondo waishiliye mhadhara, sisi wandru tsa wanu warirantsi. Allah. Haizo, wandru waroha waziya, wawahi wandisa mbapvi wawonoka, ya hadisi kaitsi nyangu. Waroha wasisa owajao, wende wangare duniya pvo yadjaza hata hula feeling hula, izo wandru ngwazidjuwa. Haizo, ye kaswida yatolwa yawo, tsiti ya leo mbapvi, yaheziwa ni motro mo mdjini Bahani, pvoko mndru aka ufikiri uka ula Muhammad Bakr Shamasi nde uhezo, yani wandru waishiya ye swauti yahe mndru ho turubini yaka uheza kaswida, wafikiri ula Muhammad Bakr Shamasi, ula Mumbeni yafariki, Mnyezi Mungu yamrehemu, اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه وأكرم نزله ووسع مدخله ونقه من الخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. Mnyezi Mungu yamrehemu, yadjaaliye ho kaburini yaliyo kenge harimwa embepvo, hauka haka fundi wangu, mndru wahangu raka udjulana, raka uyeshi pvwadzima muda mwindji na maha mindji, Sheikh Muhammad Bakr Shamasi. Mnyezi Mungu amrehemu. Usiku uwo, wandru wafikiri, wola Muhammad Bakr Shamasi, na wola motro Mbahani, motro Mbahani, yaka utowa ye kaswida iyo. Haizo, tsitiye kaswida inu apvasa, ngeni ndjo harimwa épisode. Za bari ndini natiye kaswida inu, na mnipve 2 minutes nirépondele suala ilo mana natiye kaswida inu. Ngeni trende na ndjiye harimwa épisode. Tsitiye ha ndrongo mbili. Ndrongo ya mwando, nimwambiyeni ukana risa riparisa, rirenge décision, zila namwambiya ne semaine yapvira, ngazidjo handisa harimwa ze semaine zidjao. Harimwa ze hazi ridjoka uzandisa o mwezi wa marsi unu, ze membres zidjoka uparticiper, na wandru watso harimwa membres wadjoka uparticiper harimwa ze nduwa za ho mwezi wa marsi, mengoni mwa ze ndrongo ridjoka uzandisa o mwezi wa marsi. Déjà, ngasina watoto watsanu, tsiwono ze video zahao, na motro handicapé mtiti utsudjo uhima wa 4 ans, mdzadze hahe mzingara ka tsena ulo mwade ho mdjini Mkaziwa, tsi enregistré motro uwo, na mna motro handicapé mo mdjini Mbeni, inge handicapé, tsi enregistré ze ndrongo izo, ngasina na ola mze wahatru mo Mohoro, hauka ndo kwadjahi wahenda, ola fundi ola ulo Mohoro, akungu rilindo, ndo kwadjahi wahenda harimwa ze hazi za usiku unu rikana hazi zindji. Haizo, déjà tsi enregistré ngasina wandru watsanu, ye mwezi wa marsi le, harimwa o mwezi wa marsi, Daila restaurant, sari ishiliana, ze ndrongoo sa ngizo ok. Ngaritsungo linda mars randise ze hazi, ngaridjo uona wala wadjufumo, na wala malaba, watsona zakili, wandiso tsanganyiwa pvahanu Moroni, wenda wehilo pvahanu yapvo bure, eri darasa ngaridjo ulipva emapesa yawo haina mwezi, ngaridjo do towa, reka 2000 euros, reka 3000 euros, haina mndru tsi mwe mashahitswa, wapvire yapvo wale. Yapvo iyo sari hantsi, tsimwambiani, risari parisa habari, insha Allahu, risari zitiya ndziani, risari zamba, risari pariso wandru, riparisa ze habari, zisa ngizo ok, ye mwezi unu djao mars, ilo karibu pvanu, ngaridjo handisa ze ndrongoo izo, insha Allahu taala. Tsikandza nimweshelezeni ye ndrongoo iyo ukana déjà bo watukufu, risari ndjiya ze habari izo, risari zitiya signature, ngaridjo handisa harimwa ze hazi za mars, ngaridjo uona pvahanu yapvo pvasa pvabulwa, ngapvadjo uka gari, lidjo do zunguliya Moroni, langaliya o wandru walala mo ndziani watsona mba indru ya hula, wandru wamenye hezitswa, wandru walo malaba, wandru walo wadjufumo, watsona mba indru ya hula, wala wakopva ze nguo za nkudi, wala wado lala mo ndziani, ngaridjo utowa gari, lido zunguliya, lewadjuso mahala waliyo, lewabala wendo pvahanu yapvo wenda wela mba hindru, yaani rihundre ze adjiri ho usoni mwa Mungu, rihundre utukufu ho usoni mwa Mungu, Mnyezi Mungu yaritukuze, Mnyezi Mungu yarinike za kheri, le gari ilo risari litayarisha, ilo ehaza halo, randzi pvo tasi, rangu nwe mferi za tasi, lido zunguliya hata mpaka ndo pvo maharibi. Ye restaurant ngedjo do baya pvo maharibi. Haizo apvo hene mndru yapvo ngudjo djuwa yende, reka 8 heures, reka 9 heures, reka 10 heures, reka midi, reka 13 heures. Haina mndru yapvo nyi wakati adjo yenda, haone haka we mdjufumo, au mndru ulo mdaba, au tsi mweme akili, ngudjo undjia, yalemba hindru yandzao, ngapvodjo do piwa shahula qualité, ndrovi, muhogo, mayele, yaani qualité, yende djo tsunguliwa nikiwa, haizo mndru atsidjo shanga, bo fwa, bo hena mndru ngudjo djirenda mdjufumo ashe, kapvatsi mwanadamu mkomori, heni feheli, kapvatsi udjo djidjusa mo, yende yapvo yende yakentsi na djufumo, hauka wandru watsodjo mtsesheya, watsodjo mwona daba, heni mndru yadjo tsengela pvo restaurant, pvo na pvo yetsi mdjufumo, wala kadjamenye he akili, wala yetsi daba, yaani wakomori ngwadjuwao, hayo tsi ndrongoo idjo kaka, she mndru atsidjo shanga, bo fwa, bo ngwadjo djirenda djufumo ashe, yaani mkene, heni feheli, ntsuona, mkomori udjo ka udjidjusa mo, na pvo Komori ngaridjulanao, iyo tsi Farantsa ilo na midji ya Bordeaux na ndahupvini, sha Komori ngaridjulanao, haina mdji ngwadjuwao ye utsi mwe mashahitswa, haina mdzadze ngudjo utsi mwe mashahitswa, ngaridjulanao ka we katsi mwe mashahitswa, ngaridjo ka ashe bunda we, mungu fanyo hazi mahala fulani, bunda we awe kutsi mwali, izo ngaridjuwao, mndru atsidjo shanga yadjo fikiri ka pvo wandru piya lala, nda wala walo, watso wemezitswa, nda wala pvo kongo umalaba, au ngwa wadjufumo, wo ndo wadjo do ndo pvahanu ya wenda wele mba hindru, insha Allah taala. Hautimizi ngarindjiyao harimwa e darasa yahatru o wakati nda unuwo, amdjo unisamihi. Tsambe mana natiya ye kaswida ila ndrongoo mbili. E ya pvili, bo watukufu, imana natiya ila ili ni féliciter e hazi raifanya o mwezi wa février, sontsi piya rishukuriye, ya ukana ze matériel razipveha oharimwa e misihiri. Rakawona ze vidéo ka ze ndrongoo zahatru si karikashe, siandza ridjuwe, siandza ripublier ze ndrongoo zahatru. Ipvanu mpaka mpublier, oui, mpaka ripublier, au ka siandza riwone ze ndrongoo rifanya iho zendao, siandza. Eri darasa siandza ripublier. Siandza ripublier ze ndrongoo zahatru. Tsi ndeda hupvi, ndarimwa ze page zahatru. Awe ka mndru katsandza yawone, pvanu nyi mpaka mtso publier, karidja para mndru harimwa e page yahatru. Inu page ya darasa, ya fundi, ngu publier ze ndrongoo zahe, ndaine eri darasa. Inu yahatru. Yawe mndru ngu tabiwe roho, au nge mwade roho, ipvanu linu pvwa, ipvanu shinindi, karidja para mndru. Haina mndru ngena page yahe, ngutoze habari zahe. Sisi, ngaritoze habari zahatru, harimwa e page ya fundi watru. Fundi watru, président eri darasa, ngoritrino ze ndrongoo zahatru, riwone ze ndrongoo. Yawe ka mndru katsutsa, mndru atsidje. Karidja para mndru harimwa e page yahatru. Wala karidja ba mndru adjangalie. Ile nde hadisi. Karidja ba mndru adjangalie page yahatru. Karidja para mndru. Haizo watukufu wa imani wa jamalifu. Tsikahandza ridjiféliciter ye hazi raifanya o mwezi unu, ya ukana rirumia e mapesa piya 110 000 euros, yaani izo 55 millions za shikomori. Yade mapesa rarumia harimwa o mwezi mtukufu wa février, ngaromba Mnyezi Mungu o mwezi wa marsi, rirumie mendji rahana yawo, haizo ili nangaliye pvanu, e mapesa yawo, yaani ripvahiza wawade 12, 12 malades, wawade 12, rawapvahiza, tsina ushinda ndo vumbwa mdzima mdzima, sha riwono ze vidéo mengoni mwawo, ngapvo ola motro ola ulo mwadele dzitso ya pashi ya ola, Mengoni mwawo ngapvo la Msalimani yenda ho Dar es Salaam, mengoni ani, tsina ushinda ndo vumbuwa mdzima mdzima, sha ngamtsohandza ni résumé e hazi refanya février, ikao ye membre yahatru Erdarasa wa participer pvao, ngapvo wandru pvoko kwatsu harumwa e membre Erdarasa, wa participer ni mndru eba pvia shida. Izo, ye mapesa rarumia pia o mwezi wa février, rirumia 110 000 euros, yawe nde mapesa rarumia, Erdarasa si karandza kashima, si handza riwone ho rarumia, na yo rarumia, si handza relewa. Aizo, yapvo risarele ukana ripvahiza wandru 12, 12, wawade riwapvahiza. Yapvo ngapvo wawade wandru wadji, na wasubirie hata o mwezi ujao. Bo fundi ngapvo mndru ulo mwade, ngariwaonao, na wasubirie hata o mwezi ujao. Ko mwezi unu ripvahiza wandru 12. Wawo tsi washashi. Kwela undrabo, ngapvo tsawala ndo utaje muyao. C'est vrai ou c'est pas vrai, mndru kutso nambia pvapvasa. Kweli, hau ndrabo. 12 personnes, izo famille 12, razipvahiza o mwezi unu wa février. Deux, risaidia wawade na zirewe wa timu neuf, ili wabuwe mbeza maluka. Wasaya wa hulu gari. Hama ndo ola mwananyasi ola motro ola wa supe hahulu gari. Motro wa supe, ola, hahulu gari. Hama ndo ola motro ola, yani, ire ya hulele, ya buwele duka Yusuf. Ngapvo ola mwale mwanamshe ola rikwa 3000 ba habuwe duka. Ngapvo na wasatse, na ngapvo, aizo, wala rawasaidia walo handicapé, ili wabuwe mbeza maduka. Na wala pvoko ngarona uka kwatsiwe mandrondrondro, ili riwasaidie, hau ngo harimwa tabu, riwasaidie, yani watimizi, yani narambe neuf personnes, ya wandru rawasaidia, ngapvo wabuwa maluka yapvo, ngapvo wamba wandru wahule gari, riwasaidie maesha hawo, ili wahundre mbendru wale, neze famille zahawo. Aizo, alhamdulillah, yo hazi raifanya o mwezi mtukufu wa février, wawo tsi washashi. Apvo izo famille shenda za kamili, razisaidia washinde wahundre maesha wangalie ze famille zahawo wale mba hindru, alhamdulillah, izo famille shenda za kamili. Aizo, yapvo iyo mengoni mwa ze hazi ikao rizifanya. Mengoni mwa izo, misihiri ya timu 38 au 40, emana ngapvo 10 ratsuwa hira pveha, ze hazi zika zindji, ye 10 iyo, ngarombo Mwenyezi Mungu o mwezi unu ujao rizipvehe. Ndesho ngasina hazi Ndzuwani sha, ngaridjo utimizi ne 10 mosquée, ratsuwa hira pveha Ngazidja. Aizo, misihiri ya timu 38 à 40, na madrasa, razipveha matériel. Na pvo matériel ndzima pvo ka, harimwa mdji yapvo kaitsi, hontsini mwa, apvo o mdji rapveha matériel pvapvi titi, ndo mdji rarumia 700 euros. Sha pvo ngodjo karipveha mtsanga. Na mtsanga na sima, apvo ngodjo kapvo yo rirenge ndrongo za 1500 euros. Yapvo karipveha na za sa pvo rirenge 2000 euros, mdji mdzima, ngodjo ka mapesa mendji. Yani apvo mahala rapveha mbapvi titi, nde karipveha 4 toni za sima, ne lebeni na izo ni, nde karirumia 700 euros, harimwa mdji mdzima, harimwa midji 38 na 40 ville. Haizo, yo kheri. Haizo, izo rizifanya o mwezi mtukufu unu wa février, nitimizi, ili rishukuru Mwenyezi Mungu, nde mana nakauteka suda ila, ili rishukuru Mwenyezi Mungu, ukana heni saradeziwa, sha Mungu ngutsoritukuza, Mungu ngutsoritiya nvuu, Mungu ngutsoritiya jitihadi, heni saradeziwa, ili riziswa ntsini, bahi Mungu ngutsopvenuwe maadui, ngutsowapvenua, rewaona djau, rewaona djau matsoni, wala wakauna uadui, wakaudote mafitina horohoni, Mwenyezi Mungu ngutsowapvenua, pvenua djau, yo mengoni mwa ze dua muislamu adungo uomba uka Mwenyezi Mungu nipvenulie e maadui, nido wadjua, niwarambua, bahi ze dua Mwenyezi Mungu hadja ne kabuli, hauka kapvatsi za bwandaya zila zaka morohoni, Mwenyezi Mungu hatsoziheza pvo djuu, ula unafiki wakaudokanua, Mwenyezi Mungu haupvenua, hauheza pvo djuu, apvasa yinu mndru nguono ula uadui, mndru nguono ula uadui wahawo direct, yapvo iyo kheri, iyo neema, wo utukufu, izo baraka, Mwenyezi Mungu yarinike eza kheri, Mwenyezi Mungu yarinike eza baraka, Mwenyezi Mungu yarinike maesha mema, Mwenyezi Mungu yarinike bahati ndjema. Haizo, yapvo apvasa tsika handza nimwambieni, mengoni mwa ze hazi razifanya o mwezi wa février, ritowa 10 000 euros za hufanya ye terrassement yahe terrain yahe shiwandza shahe lapitali ifanyiwao Mtsamdu wa Shili, yahe Erdarasa, ridi tsena juzi tsitowa 10 000 euros, sha raha kazidjandiso rumilwa, ili zihule ze matériel, o mwezi wa marsi, ridje randise fondation. Yani, o mwezi unu ujao wa marsi, harimwa entre yahe le 5, waswili le 10, ngarandzao, insha Allahu, ye fondation yandise yahe lapitali, ya uheza ye fondation, insha Allahu Taala. Ha? Naam. Izo nde namna rasa rahamba, ze matériel zitsahwa, ngarombao Mungu ka omwezi wa marsi unu, le 11, ze 10 za mwando, ngarandzao randise ye fondation, yandiso heza ye fondation yahe lapitali, tsiwono leo ngo yuho ngwatsungo fanya mesure, ripveshewa ze video ne mafoto, wandru ngo udjumo tso mesure ze ila place yasa ya terrasewa, tsiwono wandru wabala mashini na matechnicien ngo yiho, ngo udjumo tso pvima ze namna wadjoka handisa, ngwatsungo pvima na hula na hula, haizo iyo kheri, iyo neema, wo utukufu, izo hazi zindji razifanya omwezi wa février, na ritiye j'aime spécial ye R Darasa, haina mndru nane ze membres za nyumeni za ndjia, zatiya nvu ye R Darasa, nane wandru wa R Darasa wontsi piya ka R Darasa yo na nvu rangu hale, Mnyezi Mungu aritiye ze nvu, na ritiniye j'aime spécial ye R Darasa, Mnyezi Mungu yaitukuze R Darasa, Mnyezi Mungu yaiheze dju, yadjaaliye isauve ye Komori, yadjaaliye isauve watabihao, isauve owawade, isauve ye zirewe, isauve haina ulo harimwa tabu, Mnyezi Mungu yadjaaliye ikane kheri na baraka, haizo iyo neema, mwezi mdzima rirumia 55 millions yapvo rishindi ye magouverneur wontsi piya wo wane. Kapvatsi hata magouverneur yapvo washinda warumia budget hama ndiyo wasaidia isiwa idzima yapvo, au ye 20% ya yapvo kapvatsi. Hizo naramba alhamdulillah. Bo funga miswiri, mbapvi yo ntsu duta miswiri, ukana ra Mwali, ra Ndzuwani, ra Ngazidja, e magouverneur wo wararu, kapvatsi yashinda yarumia e mapesa yawo, hausaidia owandru wahahe, au hausaidia e maraiya wa Komori, nga miswiri. Ukana omwezi wa février unu, ramba alhamdulillahi, hauka iyo tsi ndrongo nyangu, fami 12 razipvahiza wende lapitali, iyo tsi ndrongo nyangu, 12 personnes, izo fami 12 zaka usouffre wawade rawapvahiza. Yo tsi ndrongo nyangu, na zirewe rawabula maduka, na wandru waka utabiha, na misihiri raipveha matériel na midjau na lapitali yandisiwa. No, yo shukra. Yo shukra, lazima ramba alhamdulillah. Hauka nga miswiri uka hata magouverneur wo wararu, kwadjafanya budget hama ndiyo harimwa ezisiwa izo zo ziraru nga miswiri. Watukufu wa Islamu wa imani, Mnyezi Mungu narinike za kheri, Mnyezi Mungu arinike za baraka, arinike maesha mema, ngaridjusao ye boyingi o wakati nda unu wo, ngamdjo urisamihi eka tsi wahi tsirenge wana dakika, pvo ratowe fatiha hasibabu nde ze ndrongo zinu, hauka inu tsi publicité sha zinde ze ndrongo zahatru za R Darasa. Lazima nizambe ngeri ndjo harimwa e darasa, ritsidjo djo mwisizoni ridja rizitiya, zidjo rimenyeleya ye darasa bo watukufu, tsika utrende nizite pvanu, haukana Mnyezi Mungu hamba ukana وأما بنعمة ربك فحدث. Heze neema Mnyezi Mungu yaunika ngandzao ushukuriye. وأما بنعمة ربك فحدث. Heze neema Mungu yaunika ngandzao uzishukuriye, uzambe. ولئن شكرتم لأزيدنكم. Mungu harambiya tsena eka mshukuriya ngudjo mwendjezezani. Sontsi piya haina mndru natiye commentaire yambe alhamdulillahi, ruhimidiya bo Mnyezi Mungu bo waritsunguwa R Darasa, ili risaidiye wo umma, risaidiye o watabihao, risaidiye zirewe no wandjiya mndro, no watabihao, neze handicapés, neze piya. Ani Mnyezi Mungu ngaruhimidiyao, ya ukana huritsunguwa, hudjodjo uritsunguwe ha zindrwadji, no huritsunguwa ha ndjema, haizo alhamdulillah ngarushukuriyawo, ngapvo watrendeyao ze bali, ngapvo watrendeyao ze mvinyo, ngapvo watrendeyao ze twarabu, no Mungu haritsunguwa ritrende ndrongo ndjema za kheri, ngapvo watowa ze mali zahao werenga wandru harimwa ushafu na ufisidifu na twabiya mbi, no sisi Mnyezi Mungu haritiya baraka uka ze mali ngarendo rizirumiya harimwa ndrongo ndjema, haizo iyo kheri, iyo baraka, haizo woyi Mungu nde yaritsunguwa, haina mndru nambe alhamdulillahi, ili yadjo urendjezeza zindji, ngono tsiyo apvasa ngaridjo ribuwe restaurant, ani wadjufumo ye malaba undre mbendru wale, yenga pvo utukufu wa manduwe tsena. Ho Mungu tsoridjaaliya risaidie misihiri na madirasa na zirewe na wawade, ripvahize wawade, risaidie dja. Apvaha ngarondo randje tsena, rendjeze za sa tsena lazi, ndo watsowe mezitswa. Wa undre mbendru wale, yenga kutsushi. Hata wala watsowe mawalala mwandziani wadjusiwa na mdji. Ye mtsirende, lale mba hindru. Ewe indo, eri darasa. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Djuha, yetsirende yo unalala, ulala wo madjadju pvanu, ulala harimwa ze nkodi djuha udje, yetsirende, ngodwale mba hindru. Ngodwale mba hindru tu. Ani, asu, undale mba hindru. Ye shinu, eri darasa ndo waulisa. Djuha, Mnyezi Mungu aunike mariziki, Mungu nde aunike mariziki. Hizo yo kheri, yo neema, rimshukuri. Apvasa tasi ngaruwaho lapitali. Ha? Wala wandru ridungo wapvahiza pvanga, ridjo wapve hayi hwende wangali, wela zwayi. Eka ngupvahiziwa neke ngiyo grave, sha wendji ngwadjo wangalwa yo, bure. Wala wawade mamasikini, wandru wangalwa, iyo nde ila neema ivumbulwa zo. Na ritsodo shukura Mungu, baba neni sara deziwa, Mungu ngutsoriheza dju. Heni sara yengwa, Mungu ngutsoriheza, ngutsoonese maadui. Uka we Mungu nde ufanyo. Haizo narambe alhamdulillah, narambe tsena alhamdulillah, ili nidjuse e Boeing. Watukufu, ye Boeing isange dju hawo, ngamdjo unisamihi, nidjiconcentré ndo ndo ndo. Ikati sa tsidjiconcentré, nidjuse ye Boeing numéro 69 ya leo. Reko harimwa ye Boeing numéro 68, leo ngaso harimwa ye Boeing au ye épisode numéro 69. Ye épisode ya leo yahe 69 ngaso harimwa baada rawona ye épisode yapvira, juzi ne ya djana. Rawona e namna e malaika wadjoka hudja pvo bangweni kiyama, ne namna ridjoka ukaya, ne zidjoka udjiri piya. Riwaswili djana riwono e namna Mnyezi Mungu yadjoka hudja pvo bangweni kiyama. Riwono ze aya za Qur'ani, riwono ze hadithi za Mtrume, riwono zindji na zindji. Riandisa opvahanu Mnyezi Mungu yadjoka utrende yarongozo wandru, nde makalima ya mwando, ika Mnyezi Mungu asa hadja, ye arshi yahahe isa iralwa ni huit anges, malaika wanane waswaya warwaya ye arshi, wasa wadja pvo bangweni kiyama, Mnyezi Mungu hasa ngurongozo ye duniya, ye makalima ya mwando, yawo nde makalima razi ya djana, ndapvo ndapvo rirenga wo leo, na mtriye j'aime eka msanganyi tayari msamwelewa, ili ridjuse ye Boeing. Mnisamihi na ndjeze mna ndrongo yapvo raha nedjadjusa ye Boeing, ya ukatsikatsi diwaza, o watoto waliyo Madagascar wablokeha yiho ngwawo huit, selon information hari mkinishe kabala ngwawo 10, o waili karidja wadjuwa, au kari wende mahala hundru wadji karidja wadjuwa, ngaridjo utunda riwone kari wadjuwa, ngaridjo wasaidiya insha Allah. E kari wadjuwa, kari waparisa, ngaridjo wasaidiya, karidja parisa apvo basi. Sha wala wanane rawadjuwa, raha nedjadjuse Boeing, au katsikatsi diwaza, au kari baya ze hazi za février pvanu, risa rizibaya, uka pvasa ngaripangao haina mambru wadjipange, wadjo participer o mwezi wa marsi, pvahe haina mndru islamu yadjapange, rendjo harimwa ze dua za ho mwezi wa marsi, ika ngaridjo kada ratwe fatiha e masihu Mtrume yaho mbinguni, ridje rifanye ze ndjema izo risaidiye. Haizo, tsikatsi diwaze ndrongo yeukana leo yinu, risa riwaposiza ye 3000 euros, maudu pvo tasi ngwadjo upveshewa ye 3000 euros, hauka uka idjadjo kiri yaposiwa piya sa ndzima, wakandza wapvoshewa MoneyGram, ngamdjuwa uka MoneyGram wo kwakiri mndru adépense 5000 iho, na rikari wapvesha mapesa ya handani, ili wahule mba hindru, wale, walipve leteli, alhamdulillahi, yapvo apvasa risa riwere ya 3000 euros leo, ili pvo tasi wadjuhe, wadjihundre ho agence, wende wandise, wende wadjihundre agence, wende wadjihundre ho agence, wende wandise hofanya ye ze billet, pvo tasi yapvo ngapvo mndru tsena eya ya posi, hasa ngene yasa ya ngudjo rudiya waposize ze 3000 euros, wafanye 6000, wahule ze billet zahao ili warohe ye jeudi, insha Allahu taala, usiha Moroni. Yapvo iyo shukura tsena tsikatsi diwaza, wao wa Komori, iyo nde mana eri darasa rishukuriye, ndjema hama ndizo, Mungu yaridjaaliye ndjema hama ndizo risauve, hata walo pvondze riwasauve, wabloke ha pvondze, walo djao, wanazioni, wadzadze, iyo neema, rushukura bo Mungu, iyo shukura, izo ndazi izo. Hata wabloke ha yiho, yaani wa wanazioni, wabidi wangaliwa wanazioni, no, eri darasa ndasi ra hafili, haridjuwa kangwa tabiha. Haizo, yapvo lazima rishukure Mnyezi Mungu ka e mapesa yasa yaundriha ka kitabu, ye 3000 risa riwapveshe ya Madagascar leo, ili maudu pvo tasi ngaridjo waridi riwapvoshe, insha Allahu, ye 3000 e yabaki, ili wahule ze billet zahao, wadunge ye vol ye jeudi, insha Allahu taala, ngwadjo udunga ye vol e jeudi, ili wende Ethiopie, warohe yapvo wasihe Moroni. Izo nde ze habari nakandza nimdjulizeni ukana, yapvo ze hazi zahatru za ho mwezi wa février, ngamdjo subuti nambe ngasi tranquille ridjibiwa, be sha ngapvo mze tsola ulo Mohoro, sha ngudjo subiri mbapvi hata semaine idjao, be sha ngapvo watoto walo wawadera waona ze video, ngwadjo subiri mbapvi, hata ze hazi za marsi, ridje riwasaidiye, insha Allahu taala, harumwa ze hazi izo. Watukufu, ngaridjusao ye Boeing